Krama bidan negak makursian di paling. Yén krama mangkin ngadiang matengdong, ya. Inggih. Celepuk makan kedondong, tepuk tangan dong. Déwa Ratu, ini pun demen tiang niki ngayah mamarekan di Puri Sila Kencana. Ring Agung Putra sané mapesengan Radén Bagus Bratiswara. Sakéwala aduh masih jelékné. Yén kawanan kéto. Lah jamu madan I Galung. Orahin ka peken uling ka tas lemah, orahin peken. Tas di jani petengai sing teka. Yén apa kadén belila. Adi maluan ci pesu. Tager beteka olih peken mara sambat. Eh, main. Adi makelod peken. Minyan, ada ngirimin mantan tunangané. Tunangan, eh? Tunangan, tunangan. Iya, mantan tunangan. I Mela. I Mela dan Belanos. Hei. Mela Yati. Mela Yati. Kasih jam. Ampura. Pén kénkén ceritané, kénkén? Dia kan ka peken. Oh. Tepung. Acan beli ulang tahun, dah. Adi tawang. Di Facebook tinggal. Oh, di Facebook tinggal. Oh, di Facebook tinggal. Gitu? Gitu. Oh, kau beliau kan apa? Wih, apa kata? Oleh-oleh. Oh, apa? Apa kata ni? Beliau di minimarket. Di bawa kado tu. Oh, kado ni. Ain kedahné paling sing bed kapur isiné. Bisa, mapan dingin-dingin. Ah, yang lain bed kapur kan dingin-dingin empuk. Eh. Yang awak. Oh, coba, coba buka, buka. Wih. Lah, kamu bagus. Lah tunangan kado. Iraga lah tunangan kado, mau kado anu, eh. Ayo, balik, balik. Lah, buka, lah. Oh, ya, kanan nih. Yuk, eh. Yuk. Apa yang bisa nih? Lah, lah. Mas. Iya, iya. Makan bayu, Mas. Oh, iya, nih. Ci mau galang. Hah? Galang, ci mau galang. Adi, adi. Galang. Wah! Ini. Eh! Adi kok gitu jadi barang. Wih! Ya ora. Adi. Adi ongkokan mau jadi nari tawa-tawa saja kelandunan. Ada malah sapi. Wih, si surat nih. Aduh, kok bisi, bisi arcer ban bisi. Surat, surat, di tengah, surat. Surat, di tengah, di tengah. Bandung dulu baru Jakarta. Senyum dulu baru dibaca. Beli Komang Galung. Lemu dadi ya, Nuna. Dengan beli sebet. Ah, sebet. Berarti tekening Mela. Wiréh jani, ada karoran tiang kén beli. Apa, apa, apa? Beli Komang Galung. Wih, lemu. Sampiné ané baang beli kar anggo ngantén kena virus. Wah! Ada kena virus. Kudiang tiang men beli Komang Galung. Jani kanggoang ongkokané kén malu simpen. Buin cepok. Dengan beli sebet salam manis dari Mela, I love you. Wah. Yang penting misi mah diapin-sapin kéné kena virus ya kéto. Bin tan bin beli nak kénkénang menak adong yo kéné zaman jani to sapiné kénkénang. Apa bin cara jani? Oh. Sapi kena virus. Cang adep kéweh. Kéweh masih. Akan kéweh ngadep. Sing adep cara jani harus kaya badané adep. Wih. Men badané kéto uwung. Nyata beliné rompak ngangon tiing. Duaning sapiné mudah, kaya badané madep ya. Ya bener nyata beliné kalau nak lakarané uling tiing. Sing kéto maksudé. Mengkéngkén. Teles, kelasé duaning adep, badané sing adep mengkéngkén. Ragas. Saja masih. Eh, cang nak ngelah masih tunangan. Ngelah, ngelah. Ngelah. Sing ci doang ngelah tunangan. Kalau nih cang doang ngelah tunangan, ya kalau. I Meta adané. Tanjung. Nyén? Tanjung. Ujang Meta Tanjung. Meta Tanjung. Meta. Metaria Sonata. Apa? Metaria Sonata. Sing to Metaria Sonata. Nomer nyén? Betaria Sonata. Oh, Betaria. Artis to. Oh, nah. Ah, ini kamu memarekan di piring bagus. Terus yang itu. Piring saya jadi. Tuh, uling pekan saya kata, jangan lu ongkokané banget itu. Kepal. Cek, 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 cek. Cek, satu, dua, tiga. Ma, mari nyak bunyi. Jani kan iraga ngayah kéné, oh, iring Déwa Agung Putra sing kéto, jani patut magening iraga kéto kan. Liang, liang. Oh, beleleng. Melestarikan seni budaya Bali, oh. Yén sing bisa magamel, patut magening. Yén sing bisa magening, patut. Oh, cari ibu-ibu PKK doang. Oh. Ngayah, masanti, ngadang sari tarian, oh kéto. Inggih, tepuk tangan majeng ring sareng sami sané sampun nonton iriki. Wih. Cang ngelah lagu baru nih. Lagu baru. Oh, pirengang lah. Apa tuh? Memang wing nih. Cang ngelah lagu baru. Coba pesan. Pirengang. Ipidana. Adi oleh lagu baru ada itu. Kamu kayaknya? Boy, Ipidana kan mau mekelo tuh. Oh, salah. Berarti né jani, né jani. Oh, né jani. Né jani jamané jukut Jepang. Nah. Ramé-ramé bajang-bajang sing makutang. Wah, jorok tuh, jorok. Jelék tuh, jelék. Adi jelék? Pura kaya sing dadi soal lagu-lagu kéto. Oh, kéto. Cuma né besian. Dadi né besian. Oh, enak sampingan jalan. Dona lagi. Sangkaning rasa tresna kliwat kapining beli. Oh, marah luang tuh. Cuman, cuman, cuman. Sangkaning rasa tresna kliwat kapining beli. Uli abokan titlapakan batik. Duh, nak beli bintang gambar, eh. Kena nyan gune ya. Uli abokan titlapakan batis, beli ané ngelahang. Pokokné makejang-kejang ané gelahang beli. Tusing dadi nak léné ngelahang. Nyeng, nyeng, nyeng. Adi kéto. Tuh, Bo, lagunya ini baru. Cang lah masih gendingan. Apa? Kalau genjek. Wih, nyambat genjek kan? Genjek. Ah. Target begenjek ini. Pojok pedang. Batis ayu rambut hitam abang. Wajah ayu membuat hati tergoda. Seandainya aku jadi pacar nona, sayang aku membelah rambut. yukti titiang ngantenang sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Yéning gamayang titiang sakadi ring Ayodyapura sakadi Sang Rama, sané wicaksana pisan iriki ngamel jagat ring Sila Kencana, asapunika Ratu Agung. Duh, pesan adi nyaman cai. Acong, kita masih galuh. Nang da ja bes tegeh, ban cai ngajumang paukudan gelah. Krana jelé kelawan melah, to masih gelah cai ngajagang. Yén bes tegeh lantas ban cai ngajumang paukudan gelah, tan bina sakadi gun ia i katang-katang. Tegeh saja ia, kéwala di pradéné ulung, maglebug maguyang sing ada marunguang. Inggih. Napi sané aturang titiang ring Palungguh Cokor I Déwa, nak wantah-wantah sané sawakti pangkat, Ratu Agung. Sakéwala Acong, kita masih galuh, nang mai malu bang, paakin gelah. Menawi ta wénten tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa, durus nikayang ring padéwékan titiang sareng kalih, Ratu Agung. Saya waktu. Galuh, ya, kita masih Acong. Inggih, Ratu Agung. Sajeroning lantas iraga maurip dini di jagaté, apang setata éling ring ati. Kénkén sila kramaning iraga tekéning nyama braya. Apang setata nginutin ané madan sesana, kéto gumanti sesanan iraga maurip. Nah, sakéwala né jani Acong, kéto masih galuh. Adané lantas gelah nauhin buka cai ngajak dadua. Mapan ada pangandikan Ida Hyang Aji. Dinané jani pacang ada peparuman agung. Oh, ada peparuman. Benar saja. Sakéwala Ida Hyang Aji tuah ngesengin I Paman Agung kelawan Paman Anom. Dadosné Ratu Palungguh Cokor I Déwa nénten sareng ring parumané asapunika. Tusing pisan. Mirib ada wicara ané singit lakar baosanga tekén Ida Hyang Aji. Wah, sapunika, wantah sapunika. Ning antosang ring purian. Nah, né jani sambil pada ngantos, apa mirib ada keputusan pamutus kayun Ida Hyang Aji. Iringang jani gelah. Inggih, inggih, mana kita lurus, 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 lurus. Rauh, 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 kanang jagat sedaya. Medal, Rakréana Mahapatih Agung. Jejeh manusa. Adi rasa buta lan budi pademo. Sing bani matandang lian. Rakréana Mahapatih Agung. Ida ngencakang jagaté dini di Sila Kencana. Asing didahang asing makejang pada satinut. Jejeh i panjak. Kadi rasa Ida Dwagung Lingsir satinut tekén Rakréana Mahapatih Agung. Mapan mula agung. Inan winaya, inan corah sakancan ila aji ukik mepot, tangkahné agung, nyén kal bani. Eh, Anom. Suba uling tuni cai ditu, Nom. Telek-tekang, Beli Agung. Adi paling beli, peliat beli, cara kebilbil. Nyén kebilbil? Men bingeh Anom. Raos beliné busan. Dén malu, Beli Agung. Beli sing inget, ané jani panemaya iraga lakar nangkilin Dwagung Lingsir. Ida pabuat ada karnikang Ida ngajak beli, ngajak icang, ya, Nom. Yéh. Saja sap beli, Nom. Yén kéto dapdapang iban jani. Jalan, Beli, jalan. Sampun ayat Sri Sri Pati. Bangub, bangub yukti manah titiang. Ngantenang sapamedal cokor I Déwa. Yén dados inarkamayang titiang cokor I Déwa, satmaka Sang Hyang Surya Raditya, mawastu prasida nyunarin jagat iriki ring Sila Kencana, ada panjak tanda mantri, sami sumuyug ring linggih cokor I Déwa. Lugra, lugra, Dwagung, sayuwakti pisan, sapamedal Dwagung, indik bawa prabawa, nénten wénten nyamén pada, Dwagung. Paman Agung, kéto masih, Paman Agung, guru pada lain. Dengan bertegah ngajung buku berutang. Abailah dini dijadi kue bentang. Sang Sang Hyang Baskara Dipati. Gelah suba sayan sing rauh. Gelah suba sayan lingsir, Paman. Lugra, lugra, Ratu Agung. Titiang nénten wénten ranah jagi ngrereh prabawa cokor I Déwa. Napi sané atur titiang iwau wantah kasujatian inggih cokor I Déwa iriki ring Sila Kencana. Sayuwakti Dwagung Lingsir, pamekas sané mangkin titiang nyantos engkén wecanan Agung Dwagung, lurus, lurus titiang Dwagung Lingsir. Paman Agung, yatur Paman Agung, Paman gelah dini nekal Paman di Paseban Agung. Mapan disubani kayun-kayun gelah, usan gelah suba salami, suba angkas atur ngentosin inggih gelah. Maka nata ratu dini di jagat ini. Gelah mapakayun ngantegang putran gelah, cening bagus, maka ngentos gelah Paman. Né jani gelah tinggal dening Paman, maka Paman sampai gelah dini di jagat ini. Patut sakadi ten pawecana cokor I Déwa. Ida Dwagung Putra sampun dados ngentos linggih cokor I Déwa. Sakéwala, setu Ida kapertama, Rereh Prameswari, tatkala sampun kamadeg ratu iriki, prasida raris ngarda nareswari, prasida nedungin jagat iriki, Ratu Agung. Kasegalang, ya, kasegalang tekain gelah, Paman. Paman cumpu tekain gelah Paman Anom. Mirib Paman ada atur tekain gelah. Setoning gelah, ngadegang putran gelah. Maka tegeling jagat dini di Sila Kencana, Paman. Tunas putra titiang Agung Lingsir. Indik jagi ngentos inggih Agung Lingsir, sampun pastika putra Agung sakéwanten manah agung titiang sadurung Ida madeg nata. Durusang nikain Agung putra mangda nunas ajah, nunas paduka ring Ida Hyang Begawan ring pasraman. Gumanti indik Ida tata titi madeg nata Agung mangda Ida wébuh ring sastra, mangda Ida waged kicén aji pepanahan mangda waged ring payudan. Taler sastra-sastra wébuh mangda Ida kicén asta brata, catur pariksa, lan sané siosan. Nika panganggen titiang mangda ritatkala Ida sampun mamon bala, raris Ida ngambil prameswari, taler mangda jagaté tentrem rahayu sapunika, Dua. Dikena Paman, setondén madeg nata, wenang cening bagus nunas ajah-ajah malu, kéto Paman. Sayukti Dua Agung patut pisan, Dua. Paman, mirib Paman suba mireng atur buka jalan. Nah, jani mengkénkén penampén Pamané, Paman? Mangkin dumun, Dua Agung. Kénkén, oh. Cara atur Anomé usan. Anom apang Ida Dua Agung Putra ka pasraman. Ida keneh Anomé. Saja apang wébuh. Nén, nén, malu, loh. Disubané lantas Ida Dua Agung Putra kema ka pasraman. Minah, jagaté dini di Sila Kencana suung. Ditu mirib Anom, lakar mawiwéka, lakar mingkangin jagaté dini, kéto keneh Anomé. Kéto keneh Anomé. Adéng-adéng anu biaga. Ijang ané gumanti matur suba pedas sajan begini. Ida apang wébuh, Ida apang waged. Sakéwala Beli Agung setata nyempuhang déwék titiang ané boya-boya. Sing Beli Agung ané ngelah keneh. Kéto masih Paman Anom. Rasa Paman sing ngelah keneh dini di ajeng gelah di Paseban Agung, Paman. Lugra, lugra matur sisih, titiang Ratu Dua Agung. Nénten wénten titiang mamanah kadi puniki. Titiang niki wantah makelo rasa sareng tiang. Mangda prasida molihang pamatur sané penting kadi punika. Ayu ati, Dua Agung Lingsir. Tiang nénten wénten jagi terus. Tiang ngereh sané pamekas Dua Agung Lingsir sané duwé pamungkus. Pastika titiang jagi ngiring. Pamungkus gelah. Manut atur tiang. Gelah lakar ngutus putran gelah. Tunas ajah-ajah kema ka pasraman. Mapan. Setondéng madeg nata, wenang cening bagus, melajahin sastra indik tatua dini ada gelah. Paman Agung. Yén Paman pecik, pemutih gelah. Jani, ada Paman. Paman gelah. Nabeh pamargin putran gelah. Temu pakraman nunas ajah-ajah ka Paman. Cokor I Déwa ngutus déwékan titiang mangda ngiringang Ida Dwagung Putra sakadi punika. Benar, saja. Inggih, titiang sampun sané ngiringang. Sampunang Cokor I Déwa sumanangsaya malih. Lautang Paman taki-taki Paman. Dumugi asung kerta wara nugraha Hyang Parama Kawi. Pajalan Paman lan putran gelah nemu rahayu sira sinaning don Paman. Paman Agung, yata Paman Agung. Putran gelah samuan di Kasepan Agung dinané jani. Gelah lakar kapuriang Paman. Terus, Agung. Terus, Agung, terus. Tumbén jani munyiné aturné Patih Agung sing kagugu di puri. Nah, cai bener jani paling kagugu. Cai bawa gugu. Awaké sing jelas aku kira, Gong. Ingetang Beli Agung. Wéh, kisah sesuatu ini jani, Gong. Ingetang pangandikan Dwagung Lingsir. Beli Agung ngiringang Dwagung Putra. Nah, nah. Di cara janiné, I Agung kalah di Paseban Agung. Kéwala, Ida Dwagung Lingsir ngutus déwék waké apang ngiringang Ida Dwagung Putra kema ka pasraman. Kénkén lakar panadiné Ida Dwagung Putra? Jeg antos! Antos! Om Swastiastu, semeton. Mai, raméné dini. Biasa ada bagus-bagus gati, dah sekonggongé. Cang jatuh cinta mana tiang téh. Apalagi tukang kendang né. Mih, bagus gati né makaca. Nonton. Kéné, Bun, orang ini ngayah tiba-tiba, kena hidung lega. Kéwala, jeg ngejel mana tiang di panggungé nah. Nah, penonton, sakéwala tiang demam panggung, tiang nak iriki ngayah ulian tunangan tiangé. Nonton. Nawang sing, yén tunangan tiangé ento. Ih, tunangan tiangé nak paling bagus di Banjar Rabi Bo inget. Bé penonton, kéné bo yang ngelah mbok. Dakdak canduk lagi gonggen sing tawanga. Dakdak canduk lagi gonggen artiné bragada munyi gonggen. Mada ba cara mbok, cara katik tinggi sing ada binané, Bin. Iya. Eh, Nyai, kéné té borin boké, tingalin té borin boké. Belandung, bangkiang cenik, sing cara Nyai. Becenik, munyi-munyi duén, cara becici ujanan. Eh, becici ujanan sama aja kira-kira jatuh cekas, kamu jangan kerja apa gitu. Aku nih penonton nih, kayak cekekan tiang aja mau aja nih. Ih, cekekan tiang, ih, loken aku kayak cenik-cenik gini nak. Ih. Kau pada bunga. Beli Wayan, bunga untuk abangké Beli Wayan. Jo nganggap kéto jangan uli. Ih, ih, ngono. Eh, Nyai. Nah, nah, buat kemarin itu aku tuh kan dini iraga di Gandring Besi, ngiringang Dwagung Istri Megala Trini Sakari. Apa, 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 Mbok? Megalitiko nyandang segogogané kekéto, cara manusia purba, adané duén megalitiko. Aduh. Nyai ngawang-ngawang memunyi. Nawang sing aku Megala Trini Sakari to. Apa to, Mbok, apa? Méh, maé, méh, Mbok, orang. Nah, mun méga to apa artiné? Méga to peteng. Mun latri to apa? Gulem. Nah, mun Nisakari to apa? Ular lah. Mun yén gabungan apa? Masa kéto duén ya sing nawang? Sing ya. Eh, Megala Trini Sakari to ular peteng. Dong tilem ya. Nah, kéto suba Dwagung Istri, aurané jeg peteng dedot. Béh, nyandang ya sebengné kekéto peteng dedot. Miratu Betara, adané suba macekeh. Kéwala gobané cara lagén tunggek, besik kain manes, boné sengit, kéto jangan Dwagung Istri penonton. Mih, sak bayu jaman. Dadi ngaku-ngaku munyi, nyan pirenga jak Dwagung Istri, menggah ida nyanan. Eh, mana saja to, Mbok. Yén sing ké tiang éné, nak nu jegegan tiang, Mbok, Mbok. Dwagung Istri té, suba kén bangkiang, kén nyonyo, jeg ajak sing ada léné, bih, sing kain mandes, Mbok. Tak sing milu-milu nah. Eh, mana saja, Mbok. Mbok taén sing ada boné kéto. Bih, dari hati Mbok, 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 tadi, Mbok, Mbok, Mbok. Wéwé.